Мобилизацийы чи бахауд, уыдоны бинонтӕн радтой социалон картӕтӕ ӕдӕппӕтӕй 205 картӕйы. Фадат дӕттынц цалдӕр егъау дуканийы хӕрзхъӕд бынӕттон продукци асламдӕрӕй райсын. Хъӕппӕрисы фарс рахӕцыд республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад. Бузныг сын уӕд, ацы хабар чи рхъуыды кодта, уыдонӕн стыр бузныг. Ис ахӕм бинонтӕ, кӕцыты цӕгдӕр хъӕуы ӕххуысдзинад. Ӕххуысдзинад. Ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ ой, ӕз ӕй куыннӕ райсон, йоддӕр ёй мӕнӕн у тынг ӕхсызгон, что хицауад се ргом здахынц ахӕм адӕммӕ. Министерством труда и социального развития ведется адресная работа с семьями мобилизованных граждан. Эта категория граждан наиболее уязвимая на данный период времени, одна из наиболее уязвимых и нуждается в различных видах помощи. Это и психологическая помощь, это и социальная помощь, и в том числе, естественно, финансовая помощь. С самого начала специальной военной операции многие жители нашей республики, индивидуальные предприниматели, оказывают всяческую помощь, проявляют неравнодушие. И хотелось бы сказать им за это огромное спасибо.